Le hip-hop a commencé à se faire connaître en Eswatini à la fin des années 90 ou au début des années 2000, influencé par la culture mondiale du hip-hop et des scènes émergentes des pays voisins comme l'Afrique du Sud. Au début, le hip-hop en Eswatini avait une présence underground avec des artistes locaux s'inspirant des icônes du hip-hop américain. Cependant, la scène hip-hop de l'Eswatini a commencé à se distinguer lorsque les artistes locaux ont commencé à intégrer des langues indigènes du pays telles que le Siswati, la langue nationale, et l'anglais dans leurs paroles. Le mélange de langue locale et d'influence mondiale a donné naissance à un son unique du hip-hop swazi. La croissance du kwaito sud-africain a également influencé fortement la scène locale en Eswatini. Les artistes du pays utilisent le genre pour aborder des problèmes sociaux et politiques importants tels que la pauvreté, le chômage, la corruption politique et le manque d'opportunités. Certains utilisent également leur musique pour commenter sur le système politique du pays qui reste largement monarchique sous le règne du roi Mswati III et sur la liberté d'expression limitée des citoyens. La scène hip-hop en Eswatini mélange des influences internationales avec des sons locaux. Alors que les tendances mondiales du hip-hop influencent le style et la livraison, les artistes swazis intègrent souvent des beats locaux, des rythmes traditionnels et des dialectes locaux. La scène hip-hop de l'Eswatini reste relativement petite par rapport aux pays plus grands et vit principalement grâce aux actes des pays voisins. Son développement rencontre de nombreux défis tels que la limitation de l'exposition médiatique avec des stations radio traditionnelles et des chaînes de télévision dominées souvent par d'autres genres comme la musique traditionnelle, la pop locale et le dancehall. Il existe également des limitations économiques et infrastructurelles ainsi qu'une résistance culturelle de certains traditionalistes qui voient tout cela comme une influence étrangère. En outre, l'environnement politique de l'Eswatini, une monarchie avec des libertés d'expression limitées, ne facilite pas la croissance des influences externes.